Ko to mabbicara pernikahan, iya ko ibukkai sejarahna pernikahanna Nabitta, pabbottingenna Nabitta sibawa Khadijah, iyaro maharna Nabitta 12,5 uqiyah. Itu emas setara 28 gram 1 uqiyah itu. Berarti 320 ya. 320 gram ulaweng. Kemudian yang kedua, 20 ekor unta betina, ellinna unta siddi itu antara 32 juta. Berarti kurang lebih antara 600 juta lebih. Iya. Jadi itu maharnya Nabitta kepada Khadijah. Tania di menre iyaro mahar. Inilah yang berubah sekarang. Iyana berubah makkokkoe. Mahar tidak bernilai, kemudian uang belanja yang besar. Iyaro melo irubah. Iya. Nasaba iyaro mahar e waji'i. Iyaro hargana makkunraie. Jadi itu ellinna makkunraie, iyamitu mahar e. Makanya itu dalam Quran surah An-Nisa ayat 20 dan 21 itu tidak boleh kembali. Jadi iyatu mahar e de nawedding nala ronewe. Tidak boleh. Tapi wedding napake atas izin istri. Jadi, iyanatu ampai yatteang ronewe, yatteang ko tako masyarakat mai, de nawedding nala maharna, tidak boleh itu. Jadi itu kuncinya magai. Nah, makkedai penjelasanna tau panritae, iyaro ayat e natteangngi malai berarti anu matanre nilainna. Apa iya kene de na matanre nilainna, namo de niatteangngi malai, makkeda aga tomi ko siddi mi juta gana. Kaya makkokkoe mahar e seperangkat alat sholat tuh. Kebanyakan tuh. Iya, itu pun juga keliru, mestinya mengatakan satu setel pakaian sholat. Paya ko makkeda seperangkat alat sholat, namo masigi'na maccio to, ajennekanna toana maccio mana tu. Ko seperangkat, mestinya kan satu setel pakaian sholat. Sama dengan satu setel emas perhiasan. Jadi aja nakkeda seperangkat alat sholat, weh, maccio mana tu ajennekanna lolo manarana lolo. Itu kan, ini yang juga perlu memang diluruskan. Jadi, sikanja'na sitongenna, memang biasa sibaka gurutta almarhum almaghfurlah, gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara ketika melamar salah satu guru di, lagi lamar guru. Yang dibicarakan pertama itu langsung mahar. Ingerang ladde ro. Makkeda gurutta, wajib e jolo. Makkeda aga sompana. Pura mani ero nappa dibalancana. Yo pui ditabbali i. Dibalancana jolo. Oh, sigetteng okkoro. Selesai dibalancai nappa makkeda aga maharna. Iyana pale yolo sunna e nappa wajib e. Nah, kemudian ko weddingngi pada ero nabitta makkeda maharnya yang tinggi. Nasaba itulah yang dinilai. Jadi ya ko meki ipakalebbi anakta, maharnya sebenarnya yang harus besar. Jadi Nabitta saking memuliakannya Khadijah itu sampai memberikan 300, siaga je ro, 300 lebih ya, 320 gram emas. Iya. Nappa uang itu 600 lebih, 630 jutaan. Jadi ko melo ya sekitar hampir 1 M. Jadi miliar. Iya. Jadi Rasulullah itu saking memuliakannya Khadijah. Ya, jaja tekama makkedaki Nabitta iyaro kasiasi, tidak. Itu luar biasa itu. Iya. Jadi itu caranya memuliakan. Kemudian, iya memang toko istilahnya agama, dalam pernikahan ini kan embel-embelna mi je mega to. Embel-embelnya. Iya, yang istilahnya embel-embelnya, anu de na pokok, tapi itu kadang menjadi pokok. Nah, itu yang harus dihindari. Apalagi makkokkoe terlalu berlebihan. Iya. Jadi sesederhana mungkin, iya itu apa bottingangnge kan sebenarnya yang paling pokok itu didoakan. Illau doangengngi. Makanya iya ku yundangi datang untuk mendoakan. Iyatu ampai okko undangangnge noki mohon doa restu. Iyatu kaminang maraja. Jadi itu tu nakkeda mohon bawa amplop. Iya, tapi kita orang timur itu bersedekah. Ya, iyanatu ampai maderri upodatta kada aja ni mucata iyaro passolona tauwe. Mancaji lasa to iyatu. Apa iyana melo nalao solo reba ni bukai seko mi biasa nasolo rayana. Iya. Iyatu idi ampai Ogi engka yaseng ulaccipi. Magi nengka ulaccipi sitongenna de napalaba ite mappabbotting. Itu tidak dilarang, cuma makkadami aja mappabbotting okoro. Nasaba maga yasengnge ulaccipi purai napake dina maddamalang, nappa melo jokka jamaah hajie, melo tipake makkaroba. To, purai napake dina maddamala, depa nasempa massappa dui, namesi jokka pa jamaah hajie, meti makkaroba. Iyanaro naseng ulaccipi, bettuangenna macipi dui e, iyako mappabbotting ko tu de tu nasiaga soloreng. Nah, itu. Sebenarnya kan di situ sebenarnya. Jadi itu kuncinya. Padahal Rasulullah itu menikah di bulan itu. Jadi, de nilarang okoro. Nah, cuma ero tomatoatta riolo macca, sappa makkeda, oh, iya wettu na macipi-cipi keadaannya. Nah, naro naseng ulaccipi. Iya, jadi, namo idi makkokkoe, purai 17 Agustus, apa purai pawai makai kamposo bedda'na. Siba pakai seragamna, ai nale ulaccipi. Kan begitu. Iya. Jadi, tapi alhamdulillah karena ibu-ibu BKMT, ibu-ibu muslimat ini tetap menggunakan pakaian kebesarannya. Aja ndak usah terlalu berlebihan. Iya. Emas juga jangan terlalu ditonjolkan. Iya. Apalagi ko tomatoanna tuli maggaya. Iya. Iya. Tapi syukuruki, artinya kan begini. Deni attiang, nasaba itu makkunrai memang emas adalah perhiasannya. Iya, boleh, tapi jangan berlebihan. Sering saya sampaikan, aja na talliwa-liwa. Sekarang kan aja taccuri ro terengnge makkokkoe. Pa engka dua tellu kampong wita, itu yang anu, ja kamma terpengaruh lokko kiro. Ah, jangan. Iya. Lasa ciddi to lasa iyaro. Gitu. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan kepada ibu-ibu muslimat. Tapi insya Allah, betul liloki massalawa insya Allah. Kato tu barakka'na salawa, Bu. Kalau seperti tadi salawat tibbil qulub, pabbura itu. Biasa tu engka tau malasa-lasa, mapeddi-peddi uttuna, mengilu-ngilu alena itu kalau membaca salawat tibbil qulub itu obat. Obat itu salawat tibbil qulub. Nasaba memang tujuannya ro salawat, salawat pabbura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Jadi memang pabbura. Jadi itu kalau dibaca 100 kali dalam sehari itu luar biasa itu. Ya, itu barakka'na ko engka lasa, makkeda gurutta, ko engka lasa nangka tanganna dottoro'e. Bettuanna makkedani dottoro'e, belum ada obatnya yang begitu. Hanya kita berusaha, tabaca ro salawat tibbil qulub. Minta Rasulullah yang mengobati. Iya. Jadi minimal 100 kali dalam sehari. Iya. Kata pelamo to? Malampe-lampe mi tu. Matekko bangi, maderri mi ko makke ko takkala yakkelo-kelongeng ini apalah. Ya ki baca lalo itaddengi. Gitu. Kan begitu. Jadi, ya ko nakkelongeng ini apalah. Iya. Tapi kan salawat itu kan banyak, Bu. Termasuk yang saya ajarkan itu salawat istighosah. Istighosah itu kalau ada kebutuhan mendesak, engka hajat. Ipalaiyolo iyaro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, misalnya, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu yang kita baca. Dibaca 33. Ke-33 dibaca. Tabaca ya, itu salawat istighosah itu. Ya ko engka misalnya, bosi-bosi nameki makkeda mudah-mudahan bisa. Ya mana tabaca ko de tapale Allahumma hawalaina wala alaina. Kan gitu. Ko meki mappabotting aja natala sanro. Kada aga si sanro patuliling ko sideppena bempai supaya aja nano bosi, ndak usah. Cukup baca doa itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Kemudian baca tabbat yada empat kali. Insya Allah. Ya, ko de napaja bosi, berarti bosi barakka ya tu. Itu. Ya, pelamo to? Iya. De matahu lagi. Iya. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya, ko de tapala iyaro, pakai mi salawat istighosah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Iya. Jadi kita memang minta pertolongan. Iya. Dia tu apa ni apalah? Itu untuk istighosah, istilahnya mepake doa bersama, melo ipake zikir akbar, itu dulu dipakai. Kalau salawat istighosah namanya. Tapi kalau ada tujuan tertentu, ada namanya itu kullal maksudi. Ya, salawat kullal maksudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maksudi, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Ini riaseng salawat kullal maksud. Iya. Setiap hajat kita. Nah, masimpel pa iyaro, tapi mabekko-bekko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maksudi, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Iya. Itu napa lagi? Napalakmu ya arhamar rahimin. Cappa'na. Iya. Banyak, banyak salawat-salawat itu. Tapi yang masyhur diamalkan para ulama. Kalau yang saya baca ini ternyata diamalkan itu di Tebuireng. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran itu di Tebuireng diamalkan itu. Salawat kullal maksud. Setiap maghrib itu dibaca sembilan kali. Iya. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maksud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Iya. Iya. Itu. Iya. Jadi, iya. Namo salawat mi, Bu. Amalan yang paling bagus sebenarnya itu dari semua zikir, kan afdalu zikir fa'lam annahu la ilaha illallah, kan zikir la ilaha illallah itu untuk iman. Ya, untuk memperkuat iman. Istilahnya mengupgrade. Ya, ko makuttu-kuttu kisa di makkasiwiang, tappa igai baca iyaro. Makanya sebenarnya itu kanjana ko to pura massempajang parellu, istighfar 40 kali, kemudian baca la ilaha illallah 40 kali. Iya. Jadi kita baca, "Fastaghfara rabbakum innahu kana ghaffara." Baru dibaca, "Astaghfirullahal azim." Baca ke 40. Nappa, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Afdalu zikir, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Dibaca 40 kali. Ya, ko de patulle setiap waktu, okko mangaribi siba subuh makanja ladde. Karena itu na perkuat iman seharian. Iya, jadi ko malam-malam teppa. Apa iya tu ko teppa mariawa, namo sehat ki makuttu toi. Tapi iya ko makanja-kanja i teppa itu, namo masalah-salah saki magalak-galak toki. Karena iman yang menggerakkan. Iya, akhirnya jadi itu mo tu, jadi carane baca itu la ilaha illallah. Ya, aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha. Jangan. Itu mesti panjang itu. Ya, Pak, ko makkedaki la ilaha illallah. Degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ya, ko makkedaki la ilaha illallah, itu ngettongenna de metto gaga puang. Itu cedde bawang tu natassala. Benar-benar tidak ada Tuhan. Itu bahaya, makanya makkedaki la ilaha illallah. Cuma kalau di dalam tarekat itu kan engka mamalkan la ilaha illallah. Iya. Nah, itu nengka bergerak, nagettengi menre. Nah, namanya latifah. Tapi aja na tagguru ya. Kecuali tamaki tarekat. Makkamba kayaknya ini. Kalau pun makkamba mestinya dibaiat ini, Bu. Dibaiat ada ahli tarekat. Jadi di NU itu memang kan ada tarekatnya. Jadi engka tarekatna termasuk tarekat-tarekat yang muktabarah itu. Tapi penting memang karena faktor usia itu sebenarnya itu bertarekat, de to makkeda yang penting magguruki, mappamulai sikkiri'na, italakki itu yang penting. Ina tu naseng wettunna gurutta diundang di Nurul Azhar itu, gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Itu makkeda magi nabacai, ka iyatu italakki tu Sayyidina Ali okko Nabitta, akkatellu itu nabaca. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Akkatellu. Iyanatu ampai ko mattahlilangngi tauwe, iyatu jolo akkatellu napalamperi, nappa makkeda, "La ilaha illallah, la ilaha," malampe jo akkatellu. Itu nasaba memang Sayyidina Ali italakki okko Nabitta itu tiga kali. La ilaha illallah pammulang, itu degaga puang isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iyako la ilaha illallah kedua, degaga Puang, mappammulai pammulanna, hanya dia istilahnya. Makkedani, de'gaga kecuali alena. Elo ullena manengmi. La ilaha illallah ketiga, semua adalah dia. Nah, iyanatu nakkeda gurutta, iyako la ilaha illallah yakinimi makkeda de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, berarti muallaf mopa itu. Nappai standar pertama teppe'na. Tapi iyako la ilaha illallah makkeda sininna sewwa-sewwae, akko alena memettomi. De'gaga la, artinya la haula wala quwata illa billah, penafian. De'gaga iye, sininna eloka massempajang. Kene tania Puang Allah Ta'ala de massempajang. Nasaba magai, alena mi malenga teppe. Na de massempajang kene de'ga teppe. Na iyaro teppe Puang Allah Ta'ala makkatenni. Kenri nataro okko atie, kene naleggai teppe okko atie, ku de namungkin massempajang. Jadi de naweddingi bangga ko to massempajang, nasaba alena mi nassabari na to massempajang. Iyanaro maknana makkeda nasaba alena mi. Ya kan begitu. La haula wala quwata illa billah. Itu makna kalimat la haula. Na de nulle tettongi okko lino kene tania pammasena Puang Allah Ta'ala, na siaga kecepatanna lino iya maccenne. Pada ko de to tali, taddempa to. Pada ko to mangoto nalari oto. Kan begitu. Jadi nasaba elo ullena mi Puang Allah Ta'ala nassabari. Pada medi tau sogi, misalnya tau sogi. Aja tabangga makkeda, "Sogi ka, iya makkareso." De, aga jamammu? Makkeda, "Mabbalu ka." Na de namungkin tarala balu-balumu kene de napattujui Puang Allah Ta'ala telo mabbalanca konrommu. Eganna mo pabbalu semmeng, eganna mo pabbalu bessi, magi nengka iko telo melli, karena Puang Allah Ta'ala pattujuangengngi. Makanya di setiap harta yang kau miliki itu ada andilnya semua Allah di situ. Ako tutu atinna tauwe. Itu namakai ka pabbalu macella matanna degaga tau leppang. Iya, nakado itu maliweng mi je. Ako matoro na balu te patarala, iyanatu namadari. Makkeda, "Ai, pura memeng kapang nabaca-baca baluku iya, pura nawaru-waru." Oh, banyak fitnah itu jangan. Jadi itu kuncinya. Hukum itu kan, makanya kalimat-kalimat zikir itu, la ilaha illallah kaduana, la haula wala quwata illa billah. Jadi aja tabangga. Massempajangi aja tabangga, motoki mattahajud jangan bangga. Nasaba magi, na dewo to mattahajud kene tania Puang Allah Ta'ala malenga teppa. Ya, kan begitu. Makanya itu Nabi Ibrahim, Bu, wettunna isuro gere anakna kan yamparang ko Puang Allah Ta'ala. Kan kelebihanna itu Nabi Ibrahim, wettunna makkaroba, ka de betopa gaga dapi batena Nabi Ibrahim bessana. Apa 1000 bembe, 100 unta nagere. Kira tu ya, ampai wettunna makkaroba Prabowo, siaga je ro sapinna lina 500 juta. Makkedaka, kene engka tau podangngi Prabowo makkeda aja na nasaping makkoro melli. Apa iya tu pahalana karobai bulu-bulunna ibilang. Iya ko 500 juta linna sapingnge na ciddimi, iya ko mullengi sapi bali na natuju tu 20. Kega mega bulunna 20 e sapi na ciddi e. Kira to? Kega? Iyanaro ampai Nabi Ibrahim itu, iya dianggap itu makkeda luar biasa batena makkaroba, nasaba poleganna, tania rajanna. Apa kene maraja, namo kene iya nauta terbesar, ciddimi nagere, biasa. Tapi nasaba 1000 bembe, 100 unta, itu nassabari, na dikagumi oleh para malaikat. Jadi itu diampai. Iya ko makkeda tamassangi siddi saping. Makkeda engka saping okoro 200 juta lina. Aja nana iyaro talli 200 juta. Iya ko engka sapi bali okko tu maraja makkeda ta 20 mi juta e. Iyanaro talli, tapegaiwi. Makkiro. Nappa tatala. Okko desa okko sibawa kecamatan. Makanya tu camat sitongenna aja nana lo sigaru-garu pitu tau. Lo topa maccillikang alena. Iya kan begitu. Aja nana maccilli, maccilli. Ah, massenni ciddi. Kan begitu. Makanya standar kurban itu kan tidak ada standar maksimalnya, yang ada standar minimal. Makkeda siddi sapi pitu aseng, iyanaro paling mariawa. Laiyase de nagaga ukuranna, eki 10 sapi siddi tau jaji, meki 50 sapi siddi tau jaji. Makanya Nabi Ibrahim 1000 bembe 100, jadi dinami. Nah, iyanaro niyakui. Makanya pada saat itu, iyanatu nakkeda, namu iya kede engka anakku. Bettuanna onro labona. Iya kene engka anakku na iya napurumi Puang Allah Ta'ala, namo anakku akkarobatto. Kade meto pagaga. Siseng engka anakna kai paringerangi. Tapi iyaro Nabi Ibrahim, wettunna paringerangi ko Puang Allah Ta'ala, natunaikan iyaro, berbangga kembali. Takkalupa si. Nabi manusia mato, makkeda, "Weh, de nagaga kapang cau tanre paccoba ye anak ciddi-ciddi ye." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, jangan sampai, aja kamma banggako. De namungkin mupasilennereng iyatu jama-jamangnge, bikene de natunru anakmu. Nappai mainge Nabi Ibrahim makkeda, "We, iyaro kene cia tongengngi anakku, de najaji jama-jamakku. Apa e kene alena cia namo meloka ko ciai." Nappai poda to Nabi Ismail, keda Ismail, "Aja mubanggakangngi alemu, karena magai, salama ko gara-gara iya olokolo." Karena diganti. Makanya kembali lagi ke binatang. Makkeda iyaro olokolo e sukkuru. Sukkuru nasaba engka tolai. Jadi iyaro agaga sitongenna, Pak, Bu. Aja gaga ko makkedaki, iyanatu ampai makkeda de nawedding sombong tau. Iyanaro hakikatna. De nawedding bangga te, de nawedding puji riale. Iyanaro hakikatna, Pak, namo tu sempajang puji riale to. Wih, de nengka na alpa tu ya duhaku, puji riale to iya tu. Ya kan begitu? Iya. Jadi walaupun kan sebagai tanda kesyukuran, tidak, tapi makkuaniro Nabi Ibrahim, tanda syukuru'na miro napigau, iyaro gaga niampa.